Ngahna kibang veve, lawhcing cituan. A si masa puan tuamtang a cih a man mah hiam? Hih dotna pen a diakdiakin ah thu nih dan tawh kibang napi ahi zongin ah khat in ah a huam hi. Ngahna kibang veve lawhcing cituan cih ciangin ah mi nih danin koih lehang a khasum uh kibang, a ngahna uh kibang, ahi hang khat lawhcing phadiak le kilawm. Mi in lawhcing cituan hi, a koici bang dan hiam? Tua zah khat in ah a si veve pawlkhatte ci ni, a si masate hoh ci ding hiam? Hampha zaw, a si masa puan tuamtang, a masa peuh hampha zaw ci-in ah kamcin nei hi hang. Ahi mah hiam? A si veve, a si masate hampha zaw maw, a si nunungte hampha zaw hi lo maw? A si masate hampha zaw ahih leh bangci a tua a siatna pana i suahtakna teci pangpang i hia? Bangci a zingsang i thawh theihna, hu i san theih laina, Pasian i phat theih laina cihte bangci a teci pangpang i hia? A masa peuh hampha zaw hi leh, ei a nunung pawl, ei a nunung ka cih ciang tu laitak a om lai pawl, zani a na paite sang tu laitak a om lai pawl hampha zaw lo maw leh, bangci a hampha zaw dan a teci pangpang, bang hang a si masa puan tuamtang kici, bang hangin ngahna kibang veve pawlkhatte lawhcing ci a, pawlkhatte lawhcing lo ci hiam? Hih tawh kisai Lai Siangtho huam hi-in ah Pasian i hong makaihzia a huamin en lehang, a ngaihsut hak thu, a gen hak thu khat ahi hi. Paul uh bangin ah zong gentehna in ah sapite kam sung pan, sapite i balgawp nading pan Topan hong honkhia hi ci-in lungdam mahmah. Sapite cih ciangin tua amah a langdo migilote, Pasian a um lote gen hi. Nuam mahmah. Epaphroditus cina in ah si dektakin ka thungetna hong dawngin Topa in ah hong hehpih lai ahih ciangin damkiksak hi ci. Nuam mahmah. Ahi hangin a langkhat lamah amah leuleu ciangin si leng Khazih a nungta leng no a ding hoih zaw ci zel. A sih ding lah si leng kei a dingin hoih zaw, nungta lai leng no a dingin hoih zaw. Ka sih leh Khazih a, ka nuntak leh Khazih a, ka sih leh kei met zaw ci kawikawi. Tua hi a koici dan hiam? Si leng la met ci zel, ahi hangin a sih loh ciang la lungdam zel. A si veve pawlkhat lawhcing ci-in pawlkhat lawhcing lo ci. Ahih kei leh a si masa puan tuamtang ci, a koici dan hiam? A ngaihsut hak thu hi. A huam in ah i et ciangin ah Lai Siangtho tungtawn bang gen thei hiam cih leh, sihna le nuntakna tawh kisai ah i vekin bel a si ding i hi a, pawlkhatte nong paisan khin in ah pawlkhatte om lai, tuni ciang om lai hi hang. Hampha zaw i hih ciang om lai hiam? Hampha zaw i hih leh zani a site hamsiatna ngah maw? Accident i tuah ciangin ah mi 10 in accident tuak in ah mi nga si in mi nga si lo. A si teng Pasian in ompih lo maw? A si lo tengin teci pang in ah, Topa hong kepna, hong cin hong kepna teci hong pang hing ci nuam mahmah. Tua leh tua a si teng Topa in ompih lo hiam? Hi tuan lo hi. Piangthak i hih nak leh Topa in hong nusia lo hi, hong ompih hi. Sihna lim guam sung nawkin ah, khuamial lak nawkin i si zongin ah Topa in hong ompih hi a, ama kiangah hong la ahi hi. Tua hi leh a nungta laite in ah Topa hong ompihna cihte ci bang, a site Topa in ompih lo maw? Ompih mah hi. Bang kilamdang hiam tua hi leh? Bang hangin ah a si veve a si masa puan tuamtang ci hiam? Tua bel i kamcin tanglai in ah puanza khawng ahi a, puan tuamtuam kihau lo, a si masate na na keng uh ahih ciang a nunungte a ngah, amau ngah ding om nawn lo cih dan tuamtuam zong hi kha in cin. Bang gen nuam hiam cih leh, sihna le nuntak laina bang kilamdang hiam? Thu umte a dingin ah a si ding vive i hi a, a site zong Pasian in a ompih loh hanga si hi loin, Pasian hamsiatna ngah a si hi tuan loin, a kamsia a si cih bang zong hi tuan lo hi. A site ahih vua leh Pasian in amau a dingah a ciangtan saksa ni a cing hi a, amau sep dingah a koihsak zahtan khat a sem khin uh ahi hi. A nungta laite i hih a leh zo nai lo i hih man a hong nungtasak lai hi a, a diakdiakin ah sihna le nuntak laina bang kilamdang hiam cih leh, tuni nungta lai i hih manin Topa a dingin ah na khat teitei i sem beh thei lai hi. tawntunga thaman i ngah nadingin ah tuni-in na hoih khat sem thei lai i hih manin zani-a i sih lohna pen i hamphatna hi cih tua kigen nuam hi hang. Lai Siangtho ah en le hang, Mate lian 5 a neu 11, 12, i et theih ding tamsim om in cin ah, Mate lian 16 a neu 27, Korintu masa lian 3 a neu 13 pan 14, tua ciangin ah, Kolose lian 3 a neu 23, 24 cihte om, i et theih ding tamsim om hi. Tuate lak panin ah Mate lian 5-na en pak le hang, a neu 11 le 12-na ah bang ci hiam cih leh, keima hangin zahkona, bawlsiatna, a man lopi-a mawhsakna namkim na thuak uh ciangin mi hampha na hi uh hi. Vantungah thaman lianpi sang ding na hih manun kipak unla lungdam mahmah un, ci hi. Tua khit teh note ma-a kamsangte zong tua bangin a kibawlsia zo hi, ci. Tua hi in zani na si hi leng tuni na hong kisimmawh thei nawn lo. Topa min hanga bawlsiatna thuak thei nawn lo. Topa min hanga, Kawlgam bang hi leh, i laiteng ki-en in ah, Khariyan a kicih leh za khang mawh diak, za a khan phiat leh zong khan khin baih diak, Kawl biaknate za khang toto, khang toto kei. Ei pen khang to mel lo. Midangte sang hai zaw maw hi peuhmah lo. Midangte sang siam lo zaw maw hi peuhmah lo. Midangte sang citak lo zaw maw hi peuhmah lo. I upna hang bekbek in ah i za khang lo phadiak, mun hoih ngah lo phadiak. Mate, tua dan in ah hong kibawl hi. Tua zong, i cihmuhna ah hong kivua, hong kisat lian ahih loh hangin, i upna hanga bawlsiatna i thuakna ahih manin ah thaman om taktak ding hi ci-in ah ka um hi. Tua hi in ah thuman ah i din tei, i din tentanna hanga, bawlsiatna thuak, supna baina tampi tak i thuaknate zong thuman i cihna ah i thuak ahih manin ah Topa in ah thaman hong pia taktak ding hi ci-in ah ka um hi. Tu laitak i gam paizia zong tua bang, tampi tak om ahih manin ah Topa in ah thaman ding hong koihsak hi in ah ka um hi. Tua hi in ah i gen nop bulpi hi tengah pai kik le hang. Zani a si nai lo, tuni nungta lai. Tuni hong kisimmawh thei lai Topa hanga. Topa hanga tuni, hong kizakkiasak thei lai maw, za hong kikhangsak lo thei lai maw, ahih kei leh bawlsiatna khat peuhpeuh, zahkauhna khat peuhpeuh, a man lopi-a mawhsakna khat peuhpeuh hong kinei thei lai. Tua pen tawntunga i hamphat nading ahih manin, zani-a i sih lohna pen tuni-a, i thupha hi cih tua kigen nuam hi hang. Dena i Lai Siangtho mun lawh tuamtuamte ah zong tua dan nam vive hi a, thaman, i sepna thaman ngah ding ci ciatciat hi. Sepna thaman a ngah ding, i cihtakna thaman a ngah dingte i hih manin ah, zani-a si hi leng tuni i sep beh thei nawn kei hi. Zing ciang zong sep beh thei nawn lo ding. Tuni nungta lai hih manin tuni na hoih i sem thei lai a, tuni-a na hoih i sep pen a tawntunga i hamphat nading, i thaman ding hi. Tua hangin, thu um mite a dingin ah zani-a si lua tuni i sih laina pen thupha hi a ci i hi a. Ngahna kibang veve, a si veve, tuni-a site tawmkhat zekai zawsuah ahi hi. Thupha ngah hileh kilawm hi. I paunak ah bel a si masate hampha ci-in tua lianah bel leitung haksatna tampi tak pukha lo cih hi a, tua zong a tomin en lehang ahihna ciang om a, ahi zongin si baih lehang i nasep hoih tampi, a sem khaman lo tuam suak thei ding i hih manin tua bel, Pasian ngaihsut dan hi henla, Pasian zong phasa ta hih manin a si baih zaw zong hi thei. Thukhenna thuak dingte piangthak lote ahih leh bel a sih baih uh a hoih hi. Piangthak lo veve nuntak sauna pen a taktaka hamsiatna hi a, nung ciangah a thuak ding uh thukhenna ngat zaw lo mahmah ding ahih manin piangthak lote sih baih theihtheih pen a hoih pen hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Khat gen lai le hang, Thuciam Lui sungah Pasian in a mi siangtho a it pawlkhat nun, a nuntakna uh tomsak hi. Gentehna in ah leitung mi a piang ngei khempeuh lakah a si masa pen Abel, a upa Cain i thahpa bang, midik hi a, a si masa pen zong ahi hi. Midik aite si hak mahmah le kilawm hi, ahi hang si masa pen hi, a hamphatna hi. Tua zah khat in ah gentehna in, Josiah bang en lehang, Judah kumpite lakah a hoih pen khat hi a, ahi zongin ah a khantom pen khat ahi hi. Kum 39 khawng a phak a si ahi hi. Tua a sihna pen a taktak a hamsiatna thuak a si baih hi lo a, a zan mah ciang a Israel a diakdiak Jerusalem kisusia ding, biakinnpi kisusia ding, mite kithat zihziah ding ahih manin, tuate Pasian musak nuam lo, Pasian in a thukhenna, a mite thukhenna musak nuam lo ahih ciang kumpipa a sisak baih na na hi bilbel hi. Tua zah khat in ah, Solomon nung a kumpi hong sem, a tapa tawh a kilang pan Jeroboam bang en lehang, Jeroboam a innkuan sung Pasian thu khen hi. Ahi zongin a tapa khat pen midik khat om bilbel ahih manin, tua a tapa midik pen cina in sisak baih a hantungsak hi. A dang teng khempeuh han ngah khat beek a om lo, han a kivui khat beek om lo a, ahi zong tua tapa pen han a kivui hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thupha ngah hi. Tua ahih ciang a han a kivui ding pa pen a dangte sih ma si, si baih. Tua sih baihna, midik pawlkhatte ading sih baihna pen a nungsang a haksatna le dahna kahna tampi tak a thuak loh nading a Pasian a hepna hi a, thupha hi thei hi. Tua ciangin ah pawlkhatte ading ahih leh na hoih tampi a sep zawh lai nading uh ahih manin ah, a sih hak pen a hoih hi. Thu um lote ading ahih leh thu um lo ding veve bel sih baih theihtheih a hoih pen hi zaw ding hi. Thukhenna tawm nuam tuam in ah ka um hi. Tua hi in dotna pai kik lehang, hamphatna lawh ngahna kibang veve pawlkhatte lawhcing, leitung mit tawh khentat pahpah lo in ah, a tung lampang Pasian mit tawh en thei a, a lungdam theite zong lo lawhcing hi zaw deuh maw, ahih kei leh Pasian in ah, sisak baih ahih ciang lawhcing maw, tawmkhat sisak hak ahih ciang lawhcing maw, Pasian cih bang hi hen la. A si masa puan tuamtang cih tawh kisai ah ahih leh piangthak lote bel sih baih hoih hi. Piangthakte zong khat veivei sih baih a hoih hun, a hoih zawk hun om a, a si baih lo zaw deuhte i hi a leh bang hangin zanin si lo i hiam cih leh tuni na hoih i sep theih lai nading a Pasian chance hong pia hi a, tawntung a ding a thaman a kimang ding hamphatna hong ngahsak nuam ahih ciang a hong nungtasak lai hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.